Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Mommamedi lenaneo lena leo leng ho lona ke la makgulong a matala. Ena ke nako e kgolo ya hore nna le wena re nke leeto re tsamaye mmoho. Ena ke nako eo ke reng ho wena a ko atamele hle. Wena mommamedi ya ratwang ke lehodimo. Dumela, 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 dumela. Kgotso. Jolo ka o tlatswa o ya kerekeng ke a o kopa e ya kerekeng ka pelo e phodileng hantle e ya kerekeng ya hao ka pelo e khore e senang makukuno e ya kerekeng ka pelo e senang ntho tse ngata tsamaya o tswa o ye kerekeng o tsuile ka jeno. Ele shumele metsorobedi hantle metsotso wa ka morao hora ya borobonga. Ke utlwile bohloko ka dikotsi tsa mebileng. Ho na le mme ya hlokaetseng, ho na le ntate ya hlokaetseng. Ho na le ngwana ya hlokaetseng. Ka baka la dikotsi tsa mebileng matsatsing ana a Paseka. Ke bela ke etsa kopo hle. Ke re ko itlhokomela, ko ipaballe. O fihle mo yang teng o phela. Hona le ngwana ya kekeng a hlola bona mmae. Hona le ngwana ya kekeng a hlola bona ntatae. Hona le ngwana ya kekeng a hlola a bona malomae, a kekeng a hlola bona rangwanae. Hona le mme ya kekeng a hlola bona moradi a bona morahae. Ka baka la dikotsi tsena mebileng ya rona lapeng mona Afrika Borwa ho tloha Limpopo ho fihla Motse Kapa. Ke a o kopa, ke a o kopa, ke a o rapela, ke a o rapela wena mokganni kganna hantle. Ke a o rapela wena mokganni hle, hlompha melao ya tsela. Ke a o rapela ngwaneso se ke wa kganna o kgathetse. Kgotso. Ko lakaletsa katlaho le mahlonolo ho tsohle tseo di etsang. Ko lakaletsa katlaho le mahlonolo ho tsohle tseo di kopang, tsohle tseo di kopang. Ko lakaletsa katlaho le mahlonolo ho tseo sengwe ina le tsona, ho tseo sengwe di fumane. O dule o leboha, o dule o leboha. Mommamedi ntho engwe ya bohlokwa pele o rapela, pele o qala ka thapelo o lebohe Modimo. E re ke phete taba ena. Ha o rapela pele o etsa eng kapa eng o re Modimo ke a leboha. O mo lebohe pele. O mo lebohe pele. E re mpenya thapelo ya hao. Mpenya thapelo ya hao. Mororise. O mororise. O mo phahamise. O mo tlotle. Mpenya thapelo ya hao. O mo phahamise. O mororise. O mo tlotle.
ke kopa ho bua le wena ka jeno moruti maine neng kapa neng nna la makgulong a matala le tla o hloka ke tla o bitsa o kene mommamedi ke tswela pele ka pale ya monna ya neng a hodisa mora le moradi monna ya ruileng haholo monna wa ditjhelete monna ya sa tsabeng bophelo ya ruileng ka tsela e mmakatsang ya hodisang bana ba hae ka hore a bue le bona ka bongwe ha bua le bana ba hae ha no bitsa eno wa moshemane a bitselwa ngwanana ka nako e lengwe tjhe bitsa eno a bue le yena a bitse yane a bue le yena hore a utlwe paseke nakong ya paseka a bitsa wa ngwanana a mo atametsa ra kwa atamele kwano re tle re bue baby girl a re ke bona fatlhego sa hao se sa thaba ke bona fatlhego sa hao se sena kgotso ke bona fatlhego sa hao se sosobane o ngwanaka ke a o tseba a re ho etsahetseng a re bothata bo kae nana bothata bo kae ngwanana bothata bo kae mme a mosuna le rameng ala ka le rameng lena le hlakoreng le letshehadi a tla ka le hlakoreng le letona ha qetile a dula fatshe a re ho etsahetseng ya ba moradi o reng hai Ache na enwa aubuti wa hao enwa aubuti wa hao ntate moholo o tswile mona ka koloi ya hao wa mo fa ntho e nngwe le nngwe a tsamaya ntate o tsamaile bosiu kaofela bosiu kaofela a ile kerekeng ka Mississippi a ile o rapela ka tsatsi la Paseka bosiu kaofela tsamaile bosiu bo kaofela wa fihla hona jwale o na le hora a fihlile hora ke kopanelena o no mo neile koloi se ntho a o bapala o no mo file koloi se ntho a o bapala o mo file le tšhelete gore ntho e nngwe le nngwe a e hlokang mono a e reke e nngwe le nngwe a e hlokang a e fumane ebile o mo neile le karete ya mafura jwale moradi keng ara ai hai gore ha fihla fela ha fihla ke mo dumedisitse a dumela
a nkopa metsi ka mo fa metsi jalo ka o tseba gore ke motho ya ratang metsi a batang ebile ha ana taba lore ke nako manga metsi ana o rata gore a bare a kopanye le lekwa a ra ko mphe mono ka mo etsetsa go ya ka mo o tsebang gore re mo etsetsa ka teng ngwaneno kwano impandate ha ke kgole re utlwile mantswe a supileng a sefapano ntatemolo o khutla a ntse a le jwalo o khutla ntse a le jwalo o tsamaile le maqeba empa ha ke bone maqeba ana ha ya sile ha o file sefapano o khutla le ona maqebana o tsamaile a le mehwabadi o khutla le ona mehwabadi ena ya hae Ache ntate moholo wa tina ho ja ebile wa ske wa mofa koloi ena wa ske wa mofa le karete tsena a dula mona na dula fela mona hobane o khutla ntsa le jwalo ebile ke mo shebile a ba bua sekgowa a re bile o khutla le wes ngwanenwa o bua mantswe a manga o ntata a kileng a bua ho yena moramaine ntata o kila a bua mantswe a seheberu ho yena hona le ntwe ngwaneng a ba qoqela yona ya ba ka tsatsile o ntata o bua mantswe a manga a seheberu ngezi yete ze zie zia mantsena bolela khutla le hona hape mohlomong ngwana mme ngwane jalo ka ke bua tjena yo fa ditaba tsa moruyena le moradi wa hae le wena o khutla o le jwalo kapa motho mong eo mo tsebang motho mong eo phelang le yena o leetong wa khutla hona jwale o ka taxing o ka beseng o ka koloing ya hae le yena o khutla ntsa le jwalo o khutla ka mona ono o wa tsamaileng ka ona o tsamaile le motho ya mona haholo ya salakaletse mang kapa mang botle ya salakaletse mang kapa mang katleo o ile o khutla ka ona mona ono hape o ntsa jere mona ono hape o tsamaile le motho ya sa tshwareleng ya sa tsebeng tshwarelo ya sa utlwing lentswe lena tshwarelo ya sa rateng le o tshwarela o khutla ntsa le jwalo a sa tshwarele
o tsamaile le pelo e telele o khutla pelo ena jwale gore e ntse le pelo e telele le o feta o tsamaile a tletse ntwa o tsamaile le motho ya nyatsang eng kapa eng e etswang ke motho e mong ya sa thabeleng eng kapa eng e etswang ke motho e mong o khutla ntsa le jwalo a ntsa sa thabele se etswang ke motho mongwe a ena le dipuo nthong e nngwe le nngwe e etswang ke motho a le negative o khutla ntsa le negative o tsamaile a le negative a ema ditopong a le negative a ema digarageng tse fapaneng a le negative a ema metseng e fapaneng a le negative a kena ka kerekeng a le negative a utlwa mantswe a supileng a le negative wa tswa ntsa le negative jwalo o tsamaile a nkgelwa le gona jwale o ntse a nkgelwa le ka koloing a leng go yona le ka beseng a leng go yona le ka tekesing a leng go yona gona jwale o ntse a nkgelwa o a botsa moradi o botsa ntatae o re ntate abuti yago ke motho ya jwang abuti yago o kgonwa ke eng abuti yago o batla go etsetswa eng abuti yago ke efe ntho e tlang go mo kgotsofatsa ke efe ntho e tlang go mo fa phomolo moyeng ke efe ntho e tlang go mo fa kgotso moyeng ke efe ntho e tlang go mo fa nyakallo moyeng ke efe ntho e tlang go mo etsa gore a dume ke ntho e tlang mo etsa gore a tsebe gore lefatsheng mona ha phele ya le monga a tsebe gore lefatsheng mona ha phele ya le monga gore motho ha o le lefatsheng o phelela motho e monga gore motho ha o le lefatsheng o phelela motho e monga le motho eno o phelela wena wo ntate o re rutile ntho e nngwe bophelong o re rutile le go fana gore bophelong ha o ka phela o batla go nka ntho ye nngwe le nngwe o batla go nka ntho ye nngwe le nngwe o batla go nka ntho ye nngwe le nngwe o batla gore ntho ye nngwe le nngwe e be ya gago ntho e nngwe le wena wa nka fela wena wa nka ga o kgone go fana o ile wa re go rona motho motle ai moruti maina ke tla go wena re ke nke mabenkele ke tla go wena gona jwale ntate re ke nke mabenkele a re ntate o na le ntho ileng wa re ruta yona wena wa re ruta yona nna le aubuti e wileng aubuti wa ka utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele a ke etsa tjena jwale ke hula ke lata mofokeng e motle o botsa ntate gore aubuti yao ke motho ya jwang aubuti wa hao o khotsofatswa ke eng o batla eng o phomotswa ke eng o thabiswa ke eng wa utlwile mantswe a sefapano ao Jesu wa utlwile mantswe ao o utlwile le ha baruti ba bua nona bila le Mississippi ha bothapelo a rona le Mississippi ha bothapelo o na le Mississippi mo modimo a ileng teng ngwane no reng jwa
Mofokeng moruti Maine lefu Maine ke a hwehla ke a o bitsa a kwatamele tsatsing lena tsho jwalo ngwaneno o bua le ntatae o bua ebile o ema ka maoto o mametse le nna o la magolong a matala ke sonta bekeng e re motsotsong o natlekela te moruti lefu Maine Hansa bua jwalo a ba hopotsa ntatae sefela sa 424 ba kgethwa binang haleluya phokolang fela sa thabo Jesu mmoloki wa lona o tsuwile ke nyakallo mokhora mahlomola yena molahluwa wa batho ka jeno hlotse le bitla thabang ho tsuwile Jesu Tabang takola maswabi yane nga shwile wa phela o tsuwile bafung moloki le bitla le bulehile le botso balona bo akhanya nyakallang Jesu tsuwile binang di haleluya Oh yes. O fantatae fela sewa a bua le yena a ba bitsa fela sena sa 424 bukeng e kgolo ya Sione moruti Maine dumela Ntate Matau ha ko leboe moruti wa ka ha thapo tsa rona di loka moshaneso ra tekhniki wa ka e motle morambele ke o sale teng kwano Hey Mofokeng ku tla hore ai Ntate Matau ke ka lebaka la taba ena ya ngwana enwa ai Maine ha mona mo re khutletseng ho yona hape empa ka letsatsi le leholo Maine na nka bitsa lebitso la ntatae ka ba ka bitsa le lebitso la ntata molai Ntate Matau ne ke re mabitso re mpe re a kwahele ke a leboha moruti jwale re shebane le taba ena e nyolohang letsatsing la tsoho ya morena Jesu haleluya Ntate Matau morena Jesu o tsuhile ka jeno momamedi ha yo le bitleng hlotse matla lona o hlotse ho bola ha le bitla Ntate Matau puisano nyena Ntate hore empa ke bona fahleho sa hao se sosobane ngwanaka ke hona e leng tsatsi la tsuho letsatsi le phethelang paseka jwale ke bona fahleho sa hao se sosobane kakata tebello e ne le hore o tla o apere khotso o tla o apere nyakallo tebello ya ka ke hore ngwanaka a re tswa pasekeng tjena ntjhafalo ya moya e fihlile ho wena ntjhafalo ya kelello e nepahetse empa ke tshoswa ke hore ha ke o sheba Ntate Matau ntatae ha mo sheba Kuna le ntho e ngotsweng leboteng la sefahleho sa hae bua Maine ke ka ho wa mmotsang a re ebe ha o le tjena bothata ke
Hallelujah. Hallelujah. Momamedi ngwanena le yena o ile a utlwa morena Jesu mantswe a sefapanong a supileng ha bua o utlwile le yena ha ala morena Jesu a bua le ntata ya re ntate ba tshwarelo bane ha ba tsebe seo ba se etsang ntate Motaung o utlwile ngwana enwa ha meketsa re ntate ke a ba bona diphoso tsa bona. Hallelujah. Ntate ke bona mehato ya bona ke bona mekgwa le diketso empa ba tshwarela hobane ha ba tsebe seo ba se etsang. A re ke shebile ntho e nngwe le nngwe empa ba tshwarele maine. Ntate Motaung morena Jesu re ntate bana ke a bona ntho e ba e entseng empa ke o tseba o le ntate ya lerato ntate bohloko bo ke fetang ho bona le bona ha bo kgone ho nka moa lerato leo ke ba ratang le ha ba nketsa hampe. Hallelujah. Ntate Motaung ngwanena o utlwile empa o na le sello ke kopa re ska ba ra se tlodisa mahlo sello sa ke ka baka la Paulelo. Hallelujah. Hallelujah. Yeo anang le yona. Amen. Amen and amen. Bua le ntate Motaung ha o le hole e kaka ke ngwana a tletlebang ha o le hole e kaka ke ngwana a kenang ditaba tse seng tsa hae ha o le hole o ka ba re ngwana yena o kenya nko ya hae mererong e sa mo hlokeng ha o le hole o ka ba wa mo toloka e ka ngwanena o iketsa e ka o betere ho feta mang kapa mang. Bua maine bua empa ha o atamela fumana re ngwana ena o na le lerato nena ona le lerato ka baka la Paulelo jana ha bolella ntate Motaung o bua le ntatai ka butua ntatai ya morui o bua ka ntata molai o ke ntata molai eo eke a butua ntatai hantle ntate maine o re ntate moholo o ile tshebeletso ntate moholo o ile mo rapelwang teng ntate moholo o kene ka hara barapedi a phamisa matsoho a bina sefela se re re o boka morena re ntse re thabela wena re sa phela ha monate empa ntate ho bua nnete sefela sa neng a se bina ha se tshwane le yena maine manena wanla hore ntate mono hana bina kerekeng o itse re pholositswe ka mohau empa o bua nnete sefela seo ha se tshwane le yena bolella ntate hore ntate ke nnete ha ke hane ntate molona kene ka hara barapedi le yena o na ile o lo rapela empa ha ke bone ntho ntate ha ke bone maine ntate Motaung ngwana enwa o na le sello se seholo ho yena o re ntate moholo ha le kereke Mississippi o ile a re ketedile tsa lefatshe ke hlobohane le tsona tlo Jesu empa ntate moholo le ha itse o tedile tsa lefatshe o kgutlang tsa jere lefatshe o kgutlang tsa pere lefatshe o kgutlang tsa bua lefatshe o itse o le tedile empa le ntse le le teng ntate a ke tsebe hobane ntate moholo ha etsa tjena yena ke a mo rata ke a butua ntate wa ka empa tsela yeo a phelang ka yona e bohloko ntate ke nnete o ile empa ntate ha ke bone phapang o hanne ba se maine o hanne a sa bapallwa difela tsena a bapallwa sefela sena ya a re ha ke bone phapang a re ntate moholo a thenyane ntate ke kopa o nkutlwe ke kopa o ska ba wa ntoloka hampe ke nnete o mo file koloi o mo nea le karete maine mana ke tseba morero wa hao le pelo ya hao o no re ha ka kgutla madi a morena Jesu a kolobisitse bophelo ba hae
ntate hlile o no mo neha sebaka sa hore ae e le hore motho wa kgale a epelwe ho hlahe motho wa motjha ho yena. Ntate ke a di bona dintho tsena kaofela, mme ke kopa o ntshwarele ha ke re ha ke tsebe o no mo fella le karete. Ke kopa o ntshwarele hore ke bona o ile wa mo thusetsa le ka koloi. Ntshwarele ha se hore ke ngwana ya pelo e telele, ha se hore ke ngwana ya shebileng pokotho ya hao. Ke mpa ke boulelletse moya wa hae hore ha lefu le ka la mo kgaoletsa a ntsa bapala Black Mike Patile ka taba ya Modimo. Ke tshoha hore a ke kebe a ba le kabelo ho bona mmuso wa Modimo. Jwale ke ne ke kopa ntate hore re ke re bone a ka thusahala jwang ntate Motaung. Kodilo lena ha o le phamisa ka nako tsohle lena le dintho tseo le di etsang. Ke dumela hore ha ekaba ntatemoholo o mametse maleng teng, o tshwanetse o be le karabo a e fupereng potsong e reng a the o tla fetolwa ke le ha Morena Jesu Kriste a shwele bakeng sa hao o tla fetolwa ke Morena Jesu ha thagisitswe bakeng sa hao o tla fetolwa ke Morena Jesu le ha hlotse le bitla a tswile ka jeno o tla fetolwa ke ntate Motaung. E shebile nako mo e leng hona teng hobane ngwana enwa ntate Motaung a boele khepeng la 955 955. Maramaine ke utlwile hore ngwanena hore o shebile nako. Ke ne ke o kopa hore nako ke tla o fa yona ke nna ka mona ya tlang ho laola ka mona ke tla laola a sephetephete sena sa maqhubu a FM mme ha ko laolela yona o tla utlwa ha ko bolella hore jwale koloi eo e ka yena hantle nako metsotso ke 11 ka morao hora ya 10 ha ke sheba kwano moruti Maine Mofokeng e motle ngwana Chief re tla emisa le wena metsotsong e 20 ka morao hora ya 10 hona jwale ntate re ka nna ra tswela pele ra fa mommamedi e motle wa Lesedi FM ditaba tsena. Ngwanena hore ntate hantate moholo bophelo ba hae ha bo ka ba ho Modimo. Ntwena ya ho bapala ka mohau o le haufi. Ntate ntwena ya hore re ne uwe sebaka e ba ha re se sebedise. Ntate mo lokela ka taba ya hore o na inetswe ka hara kereke o khutlantsha le jwalo. Jwale ntate Motaung ngwana ena hore ntate ke buiswa ke obane ke le ka mo rappella ya re ha ke mo rappella ka rappela ka kutlwisiso ntate Motaung ya epistolo ya Paulo Timothea epistolo ya pele kgaolo ya bobedi ha o ka bala temana ya pele e re jwale o itse le kgepe ke 955 hona le mantswe o Paulo se a buang kgaolong ya bobedi temaneng ya pele epistolong ya pele ya hae ho Timothea o re jwale kgothatso ya ka ya sehloho ke re jwale kgothatso ya ka ya sehloho ke re ntate Motaung elo le merapelo le dithapello le diteboho di etsetswe batho bohle. Ntate Motaung ngwanena hore ntate ke bua le wena ke mo rapelletse ke utlwile Paulo siare di eno tsohle merapelo le dithapelo le diteboho di etsetswe batho tle mme pasekeng ya 2026 ke rapelletse ntate moholo ke mo rapella ke re Modimo ha o ka wa boloka bophelo ba hae. Ntate Motaung hona le ntho ngwanenwa a sa e bua. Hallelujah.
o ba ke hona e le ntsoho ka jeno hona le dintho tse ngwaneno a di boneng Hallelujah. tsa wa di utlwileng Hallelujah. o ba re phela nakong ya social media ntate moholo hae abuti wa ntate wa hae hona le dintho tseo a di entseng ngwaneno taba yeo a e buang le ntatae o bua ka ntho ena le bopaki ntate o bua nnete a ko bone bona ntatemolo re o ile kerekeng bona na o kae o a groova ntatemolo bona ebile o kentse le tae le sutu tsana ya ka tsona kerekeng ntatemolo koloi ya hae e eme kae ke re e eme ka pelo moaho wa kereke e bone e eme kae ha modimo a ka mo thusa ntate a sore ke ka nnete ke ngwana a tletseng ditletlebo ke mpa ke boulelletse moya wa hae ntatemotang se re fihlile mo re yang teng Tsamaya. nna le wena le momamedi ntatemotang re ile ra ba Pasekeng la bohlano re ile ra hopola tlhagiso ya morena Jesu ra kena ka dintho tse re imetseng ra kena ka bohloko ra kena le ka dipelo tse sa nepahalang ba bang ra kena ka merero e fosahetseng ba bang ra kena re hata ka tsela re sa tshwanelang re hate re kene Pasekeng ka mahlo ntsa sheba batho ka tsela e fosahetseng re kene Pasekeng ena re rwetse dibrele tsa lefatshe se tsa modimo re kene Pasekeng re na le polelo le dipuo ntate motao tse e isang tse utlwisang ba bang bohloko jwale re tlo kgutlela hae Re tlo kgutlela hae. ha re kgutlela hae ebe ka hodima thotana ena ya Golgotha ha ona ya ileng a potetsa ha morena tlhagisa morena Jesu Maine re ha kgutla a tlo kgokgothella ba bang ntate motao le tshola ngwana ena ke hore e ka ka ntate moholo dipekere tse ileng tsa sala tlhagiso mo di kentse mokotleng wa hae ha re ka mpara thusana ntate motao ntho e ke itswilang ke hore e ka nna ba hona le ya ntsa tshwere ha more ya itseng tshebeletsong Pasekeng ya ba o bua mantswe ana re nyeo o iketsa betere a mo kgokgothela le a morena Jesu ana kgokhothelwa ntate motao na ke tsebo se mona o re pale ya ngwana kapa taba ya re buang ka yona yo ngwana ena a bolelletse ntata molae eba ntate motao nna le wena le momamedi oseng hona momamedi re se re fihlile a re fitlha re ebe Pasekeng ena o kgutla ka eng ebe Pasekeng e o kgutla ka phetoho kgutla ka ntjhafalo o kgutla ka pelo e nang le lerato pelo e buswang ke tshwarelo o kgutla kae ha batho ba kgutla ka difela o kgutla kae Maine ha batho ba kgutla ka pina e ntjha fela sa hao se reng ebe fela sa hao e ntse le sefela sa dikobiso ebe fela sa hao e ntse le sefela sa ho bua ba bang hampe ebe fela sa hao e ntse le sa ho monela katleho ya ba bang ebe fela sa hao e ntse le fela sa ho bona motho e le wena ntate motao re tlo kgutla ka jeno ha re kgutla o kgutla o tshwereng kgutla o tshwereng ntate motao ke kopa ho bua nnete ha ke ntse ke hola ke le moshanyana e ne re mme wa ka ha theoha beseng se ntse ke eme malalalaotswe ke tapatapa mahlo a ka le mokotleng wa hae ke na le potso e reng o ntshwaretseng ka jeno mohlamo ntate motao ke potso ya modimo a e botsa nna le wena le momamedi o ntshwaretseng Pasekeng ena o tlile leng Pasekeng ena o fupereng o phuthatse o na le ya tlang a phuthatse lerato o na le ya tlang a phuthatse ntjhafalo potso ke ena ntate motao ke kopa ho bua nnete ka hodima thaba eo ka hodima Golgotha
Ho nontsona le ba ileng ba thuswa ke Morena Jesu. Ba o ka hodima thaba ba ne ba le ka lehlakoreng le leng. Ha, yeah. Potso ke ena ha o theoha. Khutla le eng pasekeng. O khutla le eng pasekeng ena? Ebe ho ntso tshwana le ha o no ya na. O khutla o fupere eng pasekeng ena? O phuthetse ntate Motang ke shebile nako ba ke bona fofane sa ka ba se ba qeta o nsainela hore ke tshwanetse ke phahame ke shebile nako mo ile nte o khutla o fupere nna le wena re tshwere. E tshwara hona teng mo Maine. O mamedi ha o ka mamela pinena e ko bapallang yona tla santswe la ka le moruti Maine. Ya itshepela modimo le botshepehi ba ona. A ka hla dula ka khotso. Hara tshiu tsa mefuta. Mookamedi a renang o tseba seo re se hlokang. Dithusa in dipelaelo le ona masisa pelo. Na moabi wa bophelo. Abudisi ka lerato. Lesedi FM ke molelo. Mina thoko ena ya bina mona re etseditse ntho tse kgolo empa ro leboha hanyane. Dipoko tsa rona di nyenyane. Ya Ntata Maina o ka nahana mo kora o ka nahana mo modimo a re fitisitseng teng. Ha o ka nahana dintwa tseo Jesu a re lwanetseng tsona. Ha o ka nahana dintwa tseo Jesu a re hloletseng tsona. Empa re mo leboha empa re Maina hore ke tswe ka phabusing ya ka. Empa diteboho tsa rona ha di tshwane le tsela eo a re lwanetseng a re hloletseng. Ntate Motang ho na le mamati a ileng a hlola dileng. Oh yeah. Modimo a re bulela ha re tshwanetse re lebohe. Ha re mo lebohe ka tsela eo a butseng ka yona. Ntate Motang ke a mo utlwa ha bina ngwaneso. A re nna ke hlahisa bohashana fela. Empa wena o tshetse dipula tsa matlopotlo. Maine. Ntate Motang mo sena ka jene mona mo serelete. Re mona mo potswere. Paseka yena ha e fitile. O phuthetse. O tshwere. Ntate Motang ke potso e nepahetseng. Yena ke potso ya batlanna le momamedi. Hore ka nnete re tla be re tshwere nzingane sibongo. Hayi man. Ntate Motang hape modimo a re etseditse ka mohau. Ke a o siya ke a. Hape modimo a re etseditse ka mohau. Mo re neng re le tseleng e yang timelong. Re ne re kene lining e yang timelong. Empa modimo a romela Morena Jesu Kriste. Modimo a tla lefatsheng lena ka tsela ya mora wa hae. Ntate Motang Morena Jesu a tlhagiswa. E le hore nna le momamedi bophelo ba rona bo be hantle potso ke ena. Ke hore ha re khutla re etseditswe ka mohau. Ha re khutla lehodimo le re hlomphile hakana. Eba re khutla ka eng? Ntho re khutlang ka yona. Na e tshwana le ntho modimo a re etseditseng yona. Ntate Motang ke tsebe na ke mang o seng hona yo le naneo lena le mo fihlelang e le hore ditaba ha di a dula hantle. Mamela hantle ngwaneso se modimo a se batlang ho wena le honna ke hore re etse se nepahetseng. Ntate Motang mathela leqhepeng la 736 o khutla ka eng? Iba mohau ona wa modimo a re bontshitseng ona leqhepeng Ntate Motang 736 re se re le ho Jonase re ho mo profeta Jonase ho na le taba eo nna le momamedi re tshwanetseng re fete ho yona. Kgaolo ke ya bobedi. Ntate Motang re tlo ema temaneng e le nngwe temaneng ya borobedi re hauhetswe ka hore Morena Jesu Kriste ebile o tsuhile ka jeno o hlotse lebitla o hlotse tlamo ya lefu. Mme nna le wena re tshwanetse re phele tokolohong re khutla ka eng? Jonase chapter 2. Jonase chapter 2. Jonah chapter 2 verse 8. Ke ho yona moruti Maine 736. Ntate Motang Yanda. temana ya borobedi. Moruti ankopa re ke temaneng ya borobedi.
ba sebeletsa masawana a lefela ntate Motau ba furallana le mohau o ka ba hauhela ngwanenwa ntho a lelang ke ena ba sebeletsa masawana a lefela maine ba furallana le mohau o ka ba hauhela iphete ba sebeletsang masawana a lefela yo ba furallana le mohau o ka ba hauhelang ntate Motau ngwanena hore ntate ntho e ke ikopang ke ena a ska ba furalla mohau tate molo a ka di etsa dintho yo ska ba furalla mohau kakata ke nnete o ngwanabo ke nnete o mo etsetsa tsohle a ska ba furalla mohau o ka mohau helang ntate Motau re khutla pasekeng ha re khutle le mohau ha re khutle le ona bophelo ba rona bo fetohile re utlwile Paulus mohlanganeng a bolella phuthego ya Roma kgaolong ya 10 le na le metswedi ya re bana beso ke a le rapela le ke le tele mmele ya lona e be sehlabelo se phelang se monko monate ho modimo ha ka tabua mantswe yana a re bana beso re ke re phele ka ntšhafalo dikelellong tsa rona ntate Motau pasekeng ena ha re ka ra khutla ka lerato hobane re ile ra bona morena Jesu ha le sefapanong lerato la ha ile bona re khutle ka tshwarelo hona le batho ba ile ba re utlwisa bohloko le rona re utlwisitse ba bang bohloko e ba re ntate re kopa hore a pese ka tshwarelo le pele ba kopa tshwarelo ntate re dumelle re ba tshwarele e le hore meya ya rona e lokolole oh yes re phetse hampe ka nako e telele tshwarelo e le siyo ho rona empa o ka ba re adima yona ya ba kobo ye ntjha re ikapesang ka yona hoba re a tseba dintho ako se di kgutswisitswe ke morena Jesu ntate Motau a ka re ha re khutla re tshwere kutlwela bohloko amen ra khutla re na le lerato ntate ka lebitso la morena Jesu oh yes dintho tsena o di bone empa mahlo hao a hlodisitse dipelo tsa rona a ko re fe pelo ya hao ka jeno o re phele thatong ya hao mme modimo wa ka mpho re fileng yona o re morena Jesu Kriste a re shwele ebe mpho e re tlamella bophelong ba rona ka lebitso la morena Jesu Kriste amen moruti maine ke a tseba wa tswa o ya thapelong tsela tshweu ntate Motau amen ke a leboha ntate yo momamedi re tla fella mona lenaneo lena o ka ithekela lona e re gona jwale he re kene tshebeletsong ya o seng hona